It's them and Toihoukura, they're the only ones that allow female carvers. The, the Rotorua ones, they do that? I don't think they do. I, I think they started. And was, then, is that, was that only a tāne thing back in the rā? Yeah, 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 yeah. Oh. Uh, they, they have had a female carver at, at Te Puia, but... Um, Not like a every year thing. Something happened there. oh, hey. Ooh. Kia ora, aho! Hi! Ahorangi Genesis! Me tīmata mai te tīmatanga. Alright. Tēnā kōrero mai mō te whakatipuranga. Ahorangi Genesis? Āe, well, i tū te Ahorangi Genesis i te tau 1992. Koirā te tau i whānau mai ahau. Ka whānau mai ahau i te ata, ka tū taku māmā i te pō ki te whakangahau i te Ahorangi Genesis nei i taua pō tonu. O pukapuka. So ko, kua tuhia kia 10 ngā pukapuka? Ae. Engari i, i kite hoki au i runga i te pae āhua i te TikTok, i reira ētahi tangata e kaha amuamu ana. Ia. Nā te mea i whai koe i te AI. Ia. Mō ngā pikitia, eh? Ia. Ki au nei, i, i hoho au ki ērā tangata. Ki te hiahia koe... I kite au. Oh, yeah, yeah. Yeah, I was commenting. I kī atu au ki a rātou, tēnā haere atu ki te hanga i āu ake pukapuka. Āe, koinā. You know. I whāia e au ngā ringa toi, ngā ringa tā pikitia. Nui rawa te utu. Kei te hiahia koe ki te hanga i ētahi rauemi anō? Āe, koirā te whāinga, kei te pīrangi au kia huhua Oh, cool. ngā rauemi. Katahi kaua noa iho mō te reanga kōhungahunga, engari te reanga taitamariki, tamariki, rangatahi, tātaratara. Ko ngā mahi e whakatutuki ana e ōku mātua i tērā wā, Ā, te ao tiwi, te ao waiata, te ao atamira. Nā whai anō pea taku uru ki roto i te ao o te tiwi a au ka pakeke mai. I pai koe i ngā tapuwae o tō tungāne, a Herea. Ko ia te mea tuatahi i haere ki Pūkana, hei. Āe, āe, āe. Ka whakamātautau ahau mō tētahi o ngā tūranga kaiwhakataki. Kāre i riro i au, i riro i a Te Ataakura i tērā wā. Engari, ā, he wā anō ka whakatūwherahia ngā whakamātautau rā. Ka mahi anō ahau, ka riro i ahau te tūranga, ana, ko Herea, ko Tiare, ko ahau, ko Te Ataakura. Ka noho atu ahau ki reira mō ngā tau e rua, kātahi ka whai au i aku moemoeā i tērā wā, ā, te, taku ao kai waiata, tataratarā, ka whaia. Pounamu, young sir! Yeah, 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 ka whaia tērā. Ā, katahi ka tere tuku hoki i tērā. Yo, me kōrero mō Taira i ērā wā. Oh, yeah. Ngā mea Rihanna. He, he rawe ki au, i kōrero mai taku teina a Meto, ko koe tētahi o ana tino i a ia e, e tipu ana. Cracker! Ko tētahi o ngā tino kaiwaiata o tērā wā ko Rihanna. Ā, Ko ia te kikino o tēnei ao. Oh yeah, the, the Cathy haircut and the short haircut and everything. The blonde one, eh? He tino mārena ki tērā. He pai. Ka kite koe i ērā whakaahua, ka pēhea ō whakaaro, eh? Ā, pai ki au taku whakaahua ki Pūkana, kāre au te mōhio mēnā kei te iri tonu, engari i reira tērā Oh, tāku. kei reira tonu. Yeah, pai ki au I runga tērā. i te maunga. Āe. Koutou tokowhā, ia, ia, e mau ana i ngā tīate pukana, e, ia, ia. Pai ki au tērā whakaahua. Mō te hunga ka kaha mātaki i a Ahikāroa, ka hoki koe? Kao. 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 Korekore rawa. Tino kore nei. Ka, ehara i te mea ka, kei te pērā ōku whakaaro ki a Ahikāroa anahe. Ia, ia. Engari ki te, ki te ao tiwi whānui. Tāmaki, kao. I te rite ahau ki te whakawhanau tamariki, noho ā-whānau, ā, hoki ki te kāinga, engari mōhio hoki au i tērā wā ki te ao o te mahi tiwi, mahi waiata rānei, ka mutu ana koe i tētahi kaupapa tōna tikanga i roto i tō mahi i tērā kaupapa kei te kimi hoki koe i te mahi whai muri, ā, kāre au i pīrangi i tērā momo ao. Nā reira i wehe ahau. Well, ka Kore kōrero. iho te take. Koinā! Oh. Koinā, pono! Ā. Well, pēnei au i puta pea tētahi raru. Kāo, O kare koe kāo. pea i te rata ki tētahi tangata. Kāo, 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 kāo. Kāo, Oh, ko yeah. aku anō hiahia. Yeah, i Ā, te mea ki te koirā. kaha hiahia te hunga mātaki kia hoki mai a Smooch. No, ku, āe, āe. Ka pērā hoki au, like, well, when I get a man's, you know, ka hoki au ki, um, ki West Auckland, whakawhānau pēpi. Well, I'm sure mēnā ka haere mai koe ki Tūwharetoa, ki te hararei. Oh, kei te pai, kao. I tērā wā i te noho tonu ahau ki Rotorua. Kāre ahau i whai whakaaro mō te taha mahi, taha pūtea i, i te wā i wehe ahau i a Ahikāroa. Ā, nā reira ka ho, uru atu ahau ki te whare kōti mahi ai hei, um, transcriber. Mō te tau kotahi e pai ai taku taha pūtea, consistency and that sort of thing. Ā, kātahi ahau ka whakawhanau tamariki and then I got the maternal, oh, what is it? Da-da-da-da-da. Oh, maternity! Maternity, koirā. He pai tērā? Yeah, hard. Oh, gee. Hārea. Ko ono marama i tērā wā i taea e au te noho ki te kāinga me te whai pūtea tonu i a rātou. And ināianei, you know, kei te hoatu koe i te whakatipuranga nāu anō Koinā. i tipu ai. E mārama ana koe, eh? Mārama ai, mārama ai. I pērā rawa te pai o tō whakatipuranga, ka pērā anō ki ō tamariki. Āe. Kei te whakahaere hoki koe i ētahi wānanga karanga, eh? Āe, nā te hapū tonu ahau i tono, ehara i te mea i uru atu au ki aku hapū. Anei ahau. Koinā. Anei aku pūkenga. Ia, ia, ia. Engari, nā rātou ahau i tono. Ā, ko te nuinga atu o ngā wāhine ka tae atu ki ngā wānanga nei, ko te hunga e mahi ana i ngā mahi ki te marae, engari ko tērā tūranga mahi o te kaikaranga kāore anō tērā kia whakatutukia. Me mōhio koutou, tū ai he kaupapa āpōpō, ko koutou tērā. Kei te mārama rātou, kua kite rātou e hia tau e pēnei ana te maroke pea o te pae. Kei te pērā, e. Āe, nā reira, ngā rangi, ngā rā o te whakaharatau i a koe anō, the pacing yourself for finally being, you know, finally, finally being able to do it, that whole process, kua tangohia. I pīrangitia te kaikaranga inanahi. Koinā! Oh yeah, Mount Rushmore o ngā kaiwhakataki pukana. A Shay. Shay. Tāne. Wahine. He wā, ko Mārama i te mea he kaiwaiata ia, i reira anō hoki tō, tō tuakana me ana taera kākahu e, kei reira tērā. E mahara nei ki tō waiata Pai tū pai hinga, Oh yeah. mō te eke te take, Yeah. koira tētahi o aku tino. True, kei a koutou tonu ērā. Yo, ka whakarongo mātou ki te mahi, yeah. Straight up. Well, yeah. Kei te pirangi Well, au. well, kare anō au kia mahi. Yeah, Oh yeah. I just gotta go do it. But yeah, aua māngere au. Nā, kei te pai. Yeah, well, tino pai nei kōrero e hoa. Kei te hiakai koe? Kao. Kare te moe. Kua kī, kua kī. Kua kī i ngā kai, kua kī i ngā kōrero. Mauri ora.